pirthe pum thepik lapen pirthe pum along adet kaprek dopik lasa labangso adet kaprek ke dolong ilitum arje ason da langma nangli tum laso hormu kroy ma kroy kre lilihin banke kroy dam 2015 aningkan Neil Douglas puamunit alangli London pen galway kidami pan flight book lo lapen halada book at pen alangli flight alodam lo amat si flight long alangli inut amunit alangli son thot kachetong arje siwet achu kachi cengti bisiwet ang mum ke doi siwet ang mum akalar isiwet lapen kang nek anta chinglit pikan lapen laso Neil Douglas ason thot kachenglit amuni amen koma lo pote lake koson lo pote lake Robert Sterling tu lasi pirthe long itu mason kachenglit atu labangso a foto labangso atemo ke ahok lo lapen lake ke thantap kali lapen labangso a post bang dopik lapen research na pulo lake ahok lo pu lapen Neil Douglas kachipu ta ahok lo pu lasi pirthe thepik lapen arje ason konane pirthe long dota thek lahelo lasi isi manghu meme